Hey, Shonan tur konta, welkom, bon bini ku nos uh, plataforma entrevista ku nos ta kontinuá. Nos ta kontinuá despues ku nos kolega tin un tremendo programa di deporte, un programa kaminda ku um, ami a siña hopi, ami a siña masha masha hopi mes. Ami ta masha kontentu mes ku e programa aki, pasobra otro programa mas ku ta mustra ku nos ta krea nos komunidat. Nos ta krea e balansa ku nos tin mester nesesario den komunikashon. Danki na manera Eugène Curiel, Orlando Chirino, Sidney Victori, Victoria, ami wak aki nan sin mi por na lia un rato asina aki. Filbert tambe ta te, Ingrid Matroos, Anthony Bloom, Yeldrout Reizor, Trevoti Tref, nan ku tabata den e programa aki huntu ku Gertney, Henry i tambe Anthony Guillermo, ku tabata nan invitado di awe. Ora papia di maneho di deporte, Anthony ta un guy ku stima papia di bekosi. Mi ta kere ku un bon eskoho sigur Gertney a hasi pa aserká señor Guillermo. Lando, bo tambe mester join e dia aki den e programa ei. Awor aki, nos ta ban switch, ami switch e mente, pasobra nos ta ban kombersá un tiki di bario, nos ta ban kombersá un tiki di kosnan ku perspektivanan ku e pais ta duna, pero por ta nos ta lubidá nan, nos ta kombersá un tiki riba kosnan ku nos mester a keda di hasi kambio na dje, pero ya nan a dura un poko hopi. Promé ku esei, ku bo telefòn òf si bo ta hasi computer, primi riba share. Ami ta bai share awoki. Nos ta live ku Maruska Manuel, ke men di ami a kompartié ku mi followersnan. Kòrda ku bo followers no ta esnan di ami, esnan di mi, ami no ta esnan di bo, esnan di entrevista ku ta tur ta huntu ku abo. Konsekuentemente, ora bo tambe kompartí e programa, mas i mas hende ta haña esaki pa mira. Laga mi gradisí un bes mas kolega Leo Capriles ayera, un tremendo programa huntu ku Giovanni King. Nos tin un programa magistral, dushi, dushi, hopi dushi mes. Papiando riba digitalisashon, mas aserka schoolbestuurnan nan nos kombersá awor aki riba digitalisashon. So mi ta kere ta interesante pa nos por tende di nan banda tambe kon nan a eksperensiá e evento aki IPON 2021 aki na Hulanda. Tambe mi tin un kòrda bo ku mañan ku Dios kier, mañan anochi nos ta drenta e e mundo di farándula un rato asina bek. Nos a skip 2 siman pasobra nos a tin vakansi. Mañan ta djabièrnè, mañan nos ta bai tin dos artista huntu ku nos aki na, dos kantante. Nos ta ban kombersá ku Ona i tambe Kev relashoná ku e fiesta ku ta bai tin dia 17 próksimo aya na Rotterdam. Ke mendi wak ku bo t'ei huntu ku nos mañan ku Dios ke. Esaki ta tur e detayesnan di e fiesta dia 17 di aprel ku ta Paso Resurreccion, Zuidpoort Events aya na Boterdiep 12 na Rotterdam. Danki na Talimara pa e konfiansa ku nos por yud'é promové e evento aki. Pa loke ta trata analisando hopi hende ke esaki tin djadumingu pendiente. Nos tin un, nos ta bai tin un kantante di mil trayektoria huntu ku nos djadumingu. Promé ke esei laga mi yama bon bini na kolega Henry Seña. Henry, konta ku bo. Hermano, feliz anochi. Mi ta bek aki despues di un programa mas interesante di deporte. Aunke ku mi deporte di visual na televishon Feyenoord a empatá a daña mi anochi un tiki. Pero ya, ta kosnan ku por sosodé. Sí, ma tende bo ta grita ei, nos ta riba, estamos Sí, pero manera mi a grita no empatá, ma Sí, sí, ya, así ta pasa, no. Ya, Feyenoord tambe, no. Mi sa, Ah, bo pero tin Feyenoord speransa, ta bon. bo tin speransa ainda? Ai, no, bo. Pero ya, asina mi ta bisa, otro siman ke ta bolbe mi ta sentá atrobe. Este da esto Ba, pa. bo sa, ma bisa ora un bon programa, un bon balansa e programa ei ta trese pa nos plataforma. Dushi programa, anto Anthony sigur tin un hende ku bai deep kuné den maneho di deporte. Inhoudelijk, inhoudelijk, Javier. Pero bo sa, Javier, ku tur respet, ku bo indulgensia, tin bia bo sa papiando ku Anthony mi ta haña hopi doló dikon pasobra mi ta realisá Ta pinta ku nos ta plachi. Sí, nos ta hopi hopi atras den tur gelederen di nos deporte i den pais en general. Bo sa ki nos mester realisá un gama Anthony Guillermo, no? No ta solamente un deportista òf un komentarista di deporte. E hòmber ta un beleidsadviseur na GMN. E hòmber tin un título tras di su nòmber. Ke men tin un hòmber ku sa ke ta papia. E ta analisá, un hòmber ku ta analisá e ta, e ta analisá e kos. Juist, e ta bai papel, e ta skibí bo un proyekto pa bo manera mester ta, ke men di e e e kennis ei e ta hinka den, e konosementu e ta hinka den su den su mundu deportivo tambe i e. E tin dos yu, di kual un di nan ainda full aktivo aya na Merka den deporte di softball. Por sierto, el a bira opa poko tempu nan. Un saludo p'e i ta saludo pa e yu hamber chikí ku a hasiel e opa ei. Kasi mi por bisa nos yu, pasobra e gai ta manera mi yu tambe. Sí, Mi no? ama shopi mes. I e programa tabata gewoon dushi awor, dushi, dushi mes. Dushi mes. Mi ta spera pronto pasobra por tin Lando den programa. Sí, Lando tambe. Lando tambe ta hopi aktivo hasiendo su preguntanan. I Lando a bisa algo sumamente interesante, no? Pasobra el a bisa ku ya, ku tur nos bisa pia kibrá ku nos tin años ta atendé kuné den deporte, tòg nos a logra basta. Bo a komprendé? Pero ke men pasobra bo a kana años ku pia kibrá, bo tin ku sigui kana pia Kana kibrá. ku pia kibrá, Llega korekto. momento bo tin ku schakel, sí. Bo tin ku move. Sí, sí. Pero ya. Ey, por djadumingo awor nos ta bai tin un un kantante di Analisando, bo sa tòg? Sí, tur dia na mesun dia. Sí, sí, sí. Nos tin un homber di mil trayectoria djadumingo awor. Nos ta abri kuné ku ta win koffie djis un rato asina. Nos ta chep kuné djadumingo awor den Analisando. Ke men mi ke pidi nos hendenan prepará wak ku bo t'ei. Paso Analisando ta bira sumamente interesante djadumingo awor tambe. I nos ta trahando riba un guest mas ei. Sí, lo ta interesante tambe ta pasá ku Javier. Nos ta den situashon di koho. M'a komprendé ku NABP tabata tin su sekshon di informashon pa su trahadónan, ofi koho ku Suzy Römer ku un hende mas. Lo tabata interesante pa sa tambe kiko ta nan opinion awor ku nan a tende. Sí, inhoudelijk kiko ta hou in p'e ámtenar, p'e trahadó di gobièrnu, no? Sí, pero nos por wak, nos por wak si nos por haña Thaisa tambe pa duna nos Keda sinku splikashon. minuut pa Sí. sa kiko ta nan gevoel. Di nan Pero ta ban al bai. Nami, nami promé ku nos kuminsá laga mi bisa un ratu pasobra mañan ku Dios kere dia di Rijksministerraad, pero shonnan e e e karera di bai na aki mañan si mi no por karg'el, mañan mi tin otro kompromisonan ke mende mi no ta bai Rijksministerraad mañan ku Dios ke. Mi ta spera ku e e e demas koleganan ku ta bai aya pa prensa, mi ta spera ku nan lo por nan lo por Zorg pa e informacion. Zorg pa e informacion yega, enton nos tambe lo usa esaki mas ku klaro. Mi no sa kon pisa e agenda ta mañan ainda. Tampoco. I men di nos ta keda pendiente pa wak kita bebida di Rijksministerraad mañan ku Dios su poder. Laga nos baña bon bini nos invitado di awe. Bo sa ta un invitado Henry, mi a bisa bo fe ayera nos a papia, mi a di cosa ta hendenan ku ta No ta fácil mi entrevistá, pasobra nan konosé mi hopi chikí amo. Hende nan konosé mi ku hopi kabei. Sí, no? Sí, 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 sí. Mariuska, Ah. kon ta? Bon, danki Gaby, un felis dia pa bo. Feliz Anto, un anochi. felis dia pa, felis dia pa señor Isenia, no? Sí, felis dia, señora Manuel. Ah, masha danki pa e entrevista. En berdad nos konosé otro basta aña pasá. Sí. Sí. E tempo nos ta basta jong. Sí. Pero sí, no sei, awe ku e mesun entusiasmo pa konta di um, proyektonan i kosnan ku tin den pipeline i loke ta pasando awor aki sigur den henter e área di Sí, korekto. Mi invitá bo komo presidente di Fundashon Ref. Mi sa ku pa kuantu aña bo tin aktivo komo Fundashon Ref? Kuantu aña? Ok, mi tin ku bisa mi a kuminsá komo Federashon Otro Banda òf Plataforma Otro Banda. Plataforma Otro Banda. Juist, dos aña. Anto señor Jopi Hart a baha, anto despues mester a buska un presidente pa nos a lanta federashon e ora ei dor ku e bario ta un bario basta grandi, anto bo no por hasi tur trabou bou di un plataforma so. Dus bo ta tin mester di tur e ocho barionan, sea nan komishon òf nan fundashon. Anto djeinan federashon a lanta. Mesun kos ku plataforma a lanta pa lanta federashon, federashon a lanta pa tur e barionan por para riba nan mes pia. Anto ora mi a baha na 2011, mi a kuminsá traha e ora ei riba un plan di akshon 2012 pa 2017, dus mi a bira presidente di Fundashon Ref. Anto, dus nos a lanta e ora ei, bo por bisa e fundashon hasi el e Fundashon Ref. Anto awor aki di 2017 pa 2022 nos plan di akshon, apesar di e pandemia, nos ta kumpliendo kuné al pie de la letra. Pero si mi por mag hasi pregunta, señor Manuel. Claro, Señor sigur. Manuel, segun ami, si mi mi memoria no ta faya mi, e plataforma Otra Banda ei a kuminsá en prinsipio ku un otro doel, tòg? No tabata ta. inkluí ku e barionan, pero mas bien ku e komersiantenan di Otrabanda, segun mi. No, si No. no, dos kos. Esei ta SKO, Sosiedat di SKO. Komersiante Oh, di esei ta Otrabanda. otro, ok, Sí. ok. Sí, nos ta atendé solamente ku bario. Ta p'esei hopi Ah, ku bia bario, ok. den, sí, bia den kombersashonnan asina ki ta bin, por ehèmpel, ok, ki tin ku hasi ku e krampjesnan ku ta mahoso riba fuik? Nos ta yama fuik, kaminda di, Kaminda di, ku porque era record. Sí, Juist, sí. exactamente. Dire, ke men, e Sí. kosnan eigenlijk no ta kai bou di nos, nos ta simplemente, ni loke ta pasa ku komersio, si e ta morto of no, Ok. e, nos ta atendé simplemente ku bario, Puur, men, ni- puur bario. Ok, hopi bon ku bo ta, Exactamente. E ta bo ta un hasi trabou e, e, voluntario pa bario, juist. Ok, ok. Ja, ok. Over. Kiko ta e, e nami puntra esaki, maar dus kiko ta e e bottleneck na mas pisá, e, e reto na mas pisá ku boso ta konfrontá den 2022 aki den bario di Rif? Ok, wak, bo sa, bo tin ku mira asina aki, Gabi, ku nos ta un bario ku ta na nivel di siudat, anto esei ta hasiel pekuliar, e ta hasié ferfelu, e ta hasiel, bo tin challenge tur ora, pasobra e ta den un prime location, pasobra e ta un área históriko, riba lista di erfgoed. Ke mende e tin hopi kos ku ta rondon'é ku ta bon, pero alabes e ta masha peligroso pa e habitantenan tambe. Dikon? Pasobra bo ta haña bo e ora ku hendenan ku ke bini gewoon segregá òf gentifiká e bario. Anto bo ta haña bo e ora ku un di dos kura Hulanda, etcetera, mane diferente bario ku nan ke gentifiká. Ke mane e e ta un tiki, e ta teklish pa bo por, e ta un reto tur dia anto eigenlijk pa bo por hende, no solamente 2022, ku nos ta finalisando basikamente nos plan di akshon di 2017 pa 2022, pero e ta un challenge tur dia pasobra si bo drumi un siman sin traha riba riba loke mester hasi, ke men eigenlijk e ta un full time job. Anto de paso, si mi por hasi esaki, no ta un propaganda, pero mi tin gradisí mi ruman muhé ku mi ta traha p'e ya pa mas ku 30 aña, pasobra mi ta kere ku si mi no tabata traha p'e, por ehèmpel, awoki lo mi no por a duna bo entrevista. Dus ku mi por sali bai reunionnan ku eigenlijk bo ta bisa, ey, pero dikon bo tin ku hasié? Pero si bo no hasié, bo ta kore e risiko, básikamente bo ta lanta e siguiente dia i bo bo ta haña e bario den otro hende su man. Asina erg. Señora Emanuel, no rabia ku mi, mi tin basta aña na Hulanda, pero ta bon pa nos siguidónan ku ta wak, señora por bundel e barionan ku ta kai bou di e plataforma aki, pa hende por identifiká nan mes kuné. Ok, wak, loke mi por bisa bo ta ku barionan ku ta kai bou di otro banda ku tin. Mi no sa kua n'e momentunan aki ta afiliá òf nò na e federashon ku ku tabata tin, pasobra manera mi a bisa bo, plataforma a lanta pa lanta un federashon dor ku plataforma no por a hasi limpiesa rònt otro banda, pasobra ta ocho bario tin. Ora e federashon a lanta, el a lanta ku e meta pa e ocho barionan por para riba nan pia i hasi e trabounan, i esei bo ta mira por ehèmpel na Seri Otrobanda ku nan mester lanta por ehèmpel un proyekto ku yama Kaya Kaya, nos ku ta bezig ku kantidat di kos, por ehèmpel plantamentu, tour den bario, ke mende kada bario ta hasi nan kos. Awor mi ta nombra bo wèl e ocho barionan. Kende nos? Sí, no, ocho barionan, sí. Hopi bon. Sí, ora mi bisa nos ta Fundashon Rif, dus e e organisashon kual ami ta presidí, sí. Okay. Tin ocho bario. Mi ta kuminsá e ora ei for di, na mi hasi e parti di nos último, komo eigenlijk protokòl mester ta asina tambe. Na, na Seri Otrobanda bo tin e ora ei di um, Ruvieweg. Dus mm -hmm. einan Seri Otrobanda ta kuminsá, bo tin Seri Quinta ariba, bo ta yega viaduct, e viaduct a wòrdu trahá pa parti e dos barionan fo'i otro, letterlijk. Pasobra bo ta wak e kayanan ta sigui, di Hoogstraat ta sigui, Bonairestraat ta sigui, Curaçaostraat ta sigui, na e otro banda. Anto dus e ora ei tur esei ta yega keda seri otro banda. Si mi mir'el e ora ei for di Nanistraat kaminda Plaza Snack ta, abou den Bredestraat, bini ariba, tur einan te yega te Weteweg, tur ta seri otro banda. Despues bo ta bai haña bo ku Curaishon Field. Curaishon Field ta kuminsá e ora ei patras di Kranshi. Kranshi. E ta yega e ora ei te ku Kortijn. Kortijn ta e parti di Kortijnweg anto ku bo por bisa e parti di Monseñor Nieuwinstraat kaminda ta kaya di Misa di Santa Familia. Sí. Anto net bo ta sigui einan bo tin einan tambe bo tin kasnan den bond, pa hopi hende no sa. Ke bende ku nan ta yama kas di bond pasobra ta kas di padernan ku a traha mesun kos ku tin den Oranjestraat. Oranjestraat, sí. Sí, den otro banda tambe tin e, dus banda di Misa di Santa Familia. Bo no ta mira nan ora bo ta kana den kaya, pero e ta un tiki patras. Dus, ora bo kuminsá einan ta ya ta San Mateo wijk, einan ta dòmi. E hendenan di dòmi no gusta bo bisa nan dòmi abou. Paso ta paso tin un seri dòmi, no ta nifiká ku nan ta dòmi abou, nan ta gewoon dòmi, plain. Dus bo ta haña bo ku dòmi, ora bo sigui dòmi ta yega eigenlijk te kaminda sa bo ta kòrda Hulsum pan, Hulsum, dus dilanti dje Topojijo, E kaya ku ta bai ei den su dilanti, einan Baraltwijk ta kuminsá. Dus Baraltwijk ta kaba e ora ei te se Seri Planterus, bo bisa Stoppelweg, Moskee. Ok, te einan, segun antes Drof, awor aki Rob, e otro banda ta yega. Dus pa mi, pasobra hopi bia bo ta bisa kone ken ta tiende di Wichi Marchena Santa Elena, ku, kon nan ta bisa? Jaro etcetera dicen no e señora di no shona ami no di nada mi ta gewoon cu e documentonan di Rob te eynan pero mi ta cruza caya ora mi cruza caya mi ta yami cu e casnan di polis te cu eynan dus eynan ta cuminsa mundo nobo. Mundo nobo. Ok ora bo sigui di eynan bin pabou haci manera bo ta bin caya grandi bek dus mundo nobo bo ta yega e ora tin un parti Masha chikitu mes kaminda tin un di e héroenan, un di e prócernan di di Venezuela ku ta Andrés Bello. Tin un plaza di Andrés Bello nèt dilanti Juan Maure School. Sí, skol, sí. Exactamente. Dus di e plaza ei te ku Colón, ku men di parti patras kaminda LTS Sint Joseph ta ta, awor aki ta VSB of ta no sa kiko ta precies. Dus e pida chikitu ei tin par di kas di gobièrnu. Anto einan mesun kos ku tin un otro un parti di Kòrsou ku yama Juan Domingo, einan tambe yama Juan Domingo. Anto kiko a hasi e tempu ei dor ku e ta un bario chikitu a aneksá nan huntu, Juan Domingo Mundu Nobo. Bo sigui bin bo ta haña bo ku Colon. Ántes, tempu ku ami no a nanse, pero mi sa wèl e historia, tabata tin hopi hende ta biba den Colon. Hendenan aki tabata kome di loke tabata produsí den e mangrovenan, dus pali mangel, den tam, manera nan ta yam'é. Dus bo ta yega einan e ora ei Colon, anto di Colon, ke men di bo por bisa eigenlijk kaminda Banco di Caribe ta awor aki, sigui bo ta pasa Sint Thomas Straat, pasobra Sint Thomas ta bai einan, despues bo ta yega bo ta bo ta haña bo ku Zeehuis, Einan Breedestraat ta kuminsá, ke mende einan Rodeweg ta kaba, nèt dilanti Stupi Haltu. Dus bo ta sigui bai, bo ta haña tur e kayanan i hanchinan, loke nan ta yama e stegengebied, einan ta ref, anto e ta kaba na Brionplein. Dus esei ta tur e barionan den otro banda. Wow. Oh, señora, no dal demontrá bo. Señora Ananse, e, e banda na enana, so ta mucho di otro banda. Sí, mi ta mucho di ref. Di ref, wow, wow. Anto, um, mananse i mi ta kri, mi ta kria einan i mi ta biba ainda einan. Einan, wow, wow, great. Na mi wak, mi ta, mi ta buscando lia ki wasa mi poña un riba Google Map algo di ref, modo ku nos por hinke den pantaya, pero Si ku mi bo ta haña, bo ta haña sigur nos tournan tambe ku nos duna. No, mi ta buscando mas bien e, ok, e pida aquí segun mi. Paso camino tabata hardis antes e tras de Patras di este dje, e ta nan ta ref, ref. sí. Ok, Juist. ok. Aki tras. E camino familia Michel ei ta biba segun mi. Cual fam ta? Sorry. Michel, John Michel, bieu Michel na ki tabata biba e tras nan. Sí, Esun a tabata a muri Juist. poco tempo tambe. Sí, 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 exactamente. Pifi nan, Raza, sí. sí. Pifi nan, sí. Ok, mi ta purbando na wak akinan. Mi tin stadion idee, boso ta mira huntu ku mi? Kòrda den e grandi mi ta, papa. Mi wowo nan ta dje boi mas. Of asina ki ta mas mihó, boso a mira, asina ki mas mihó. Asina bo ta mas mihó, juist. Sí, sí, ok. Um, stadion idee for kinanan, anto abo ta cruza kaya ora ei, bai tur aki tras nan. Ei, no, mi, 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 Exactamente. Tur Sí, sí, einan, sí. manera bo ta musi, juist. Pero bo tin ku bini pasa e viaduct tambe einan sigui bini te na e laman Sint Sint Anna. Dus Bahia di Santa Ana. Tur e parti ei ta ref. Ta ref. Ke Sint Martinusstraat tur kaminda ta kai bo ref? Exactamente. Ok, de Rivierweg. Ta basta grandi maar dus nunca mi ta sa ku ta grandi aki. Si, tin 350 kas. E ta basta. Ok, ora bo bo di kas 350 kas bo ta bo ta lanta hende su antenanan pasobra hende ta traha den e mundu di kas aki riba nan. Si, si. E kos mi ta mas interesá, señora Manuel, si nos bai bek último pak bei dies a binti añanan, nos a haña un un transformashon di bario di Otrabanda Dor ku e huidige bewonersnan hopi di nan a sali òf e kasnan a bira bouval, anto bo haña un legion di estranhero ku a bin biba den otro banda. E kos e karakterístika di e bario. Sí, naturalmente ta kambia no. E ta kambia wak kulturanan diferente ku bo tin ku deal kuné. Mi ta duna bo dis unu, si bo kultura ta ku por ehèmpel tur bestia, pushi, kachó, tur bestia ku bo por imaginá bo ku ta di kas ta pafó, dus ora bo kabi kome bo ta bo wesu ku tur bo konan bo ta pone nan, anto bo ta bisa e kachó bin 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 kome òf e pushi òf e palomba. Anto bo tin ku train i eduká e hendenan ku no ta e tres bestianan ei so ta bini, djaka tambe ta bin. Dus eigenlijk bo tin ku buska un pushi, anto bo ta kuid'é, òf un kachó bo ta kuid'é. Òf si bo ke kuida palomba, pero bo no por tira pasobra tambe eigenlijk ta probá ku palomba ta mas, mi usa e palabra, e ta mas fis ku djaka mes, pasobra e ta mishi ku tur kos. Cosa ku ni djaga no por yega na dje. Dus eigenlijk anto tin malesanan di palomba tambe. Dus un cosa hopi ferfelu, pero teklish, pasobra bo ta wòrdu tildá di no gusta bestia, anto no ta bèrdat. Dus bo tin ku tene kuenta ku esei. Anto pa mi bini ora na loke bo a bisa, sí e ta ferfelu pasobra eigenlijk si bo no tin un kultura den bo pais di tene masha na kuenta mes ora paisnan den bo den bo besindario tin, por ehempel, wak kiko a pasa diktadura na na Jamaica den añanan setenta, Bob Marley kantando tur e kantikanan di protesta ei, bo a haña bo ku yem jamaikino bini akinan, kiko bo a haña tambe e kultura di reggae ku tambe ku tur e gainan ta kana ku jukebox, ku tur esena, tur e kos a drenta dor di un diktadura. Exactamente. Bo ta, no ku e ta malu òf bon, esei no ta e lokual ku mi ke bisa. Dis pa mi bisa kiko ta drenta den bo pais, no? Por ehèmpel, bo ta haña bo Santo Domingo, òf Repúblika Dominikana, masha dominikano mes a bini ku ku diktadura di Trujillo, nan a drenta ki den nan. Bo ta haña bo, por ehèmpel, ku Colombia, gueria pa hui for di tur loke tabata pasa ku Pablo Escobar ku tur esena, bo ta haña bo ku yen colombiano. Bo ta haña bo, por ehèmpel, último aki, Ku venezolano. Ku Venezuela. Bo ta haña bo ku tur e hendenan. Awor si bo si nan tin otro tipo di edukashon, pero hopi pasobra hopi bia, no ta tur bia, pero hopi bia ta e hendenan di ménos rekurso òf ku ménos edukashon ta emigrá. No ta tur bia pasobra tin hende ku a emigrá ku tabata dòkter pasobra ho no tin trabou. Dus, pero mi ta duna e mayoria, no? Kiko ta pasa anto bo kultura di bo bario ta kambia. Dus bo mester ta masha aware, pero e kos ta un tarea di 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 nos gobièrnunan ku eigenlijk pa años a laga e kos ei bai. Pasobra tur e hendenan ku a drenta ei, kiko a pasa despues? Ta tin hopi motibu dikon hendenan a sali pa otro banda. Un di e motibu ta, por ehèmpel, muchu tráfiko marítimo, anto antes no ta manera awor aki, kada un barko ku drenta ta laga holó masha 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 konsentrá di huma, e hendenan no por a biba den otro banda, foral na e e e kosta den Sint Anna. Dus esei ta unu. Bo tin tambe ku hopi hende a bai pa motibu di 30 di mei, nan haña asina miedu, dus tur a sali bai laga nan kasnan. I tur e kasnan Normalmente ora bo emigrá pa bo haña trabou bo ta bai biba den stad. Tur e kasnan a wòrdu hendenan a drenta i tuma over. Pero awor aki ku tin e konosementu mas bien di kiko un monumento ta, Ki balor e tin pa bo pais, ki balor arkitektóniko e tin, bo ta haña bo e ora ku e hende su óptika, su manera di mira kos ta kambia, anto bo ta haña bo e ora ku na 86 gruponan manera Stadsvernieuwing, manera Stadsherstel i FKP, e tempu ei señor Herman George, nan a drenta primeramente den Ref pa drecha e Vierstegengebied. Vierstegengebied ta un un blok di kasnan masha bunita mes ku ta partí den kuater hanchi, den Van Dijksteeg, Schrijnwerkerstraat, Sint Martinsteeg i Zandjesteeg. Einan ta e promé, nan i pone esaki aki, auge, e promé manera di mira kon un kas den deterioro por wòrdu drechá anto kambia henter un un panorama di un bario. Anto susesivamente bo ta haña bo ora aki ku un kantidat di hende ku ta kumprando edifisionan monumental pa drecha. Anto mi ta kere eseinan nos tur ta mirando awor aki ku e ta pasando. Sí, awor, ora ku mi, ora ku mi Sí, dal bai, dal bai. E pida ku bo a bisa hoy di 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 ora bo sa kuminsá hasi e kambionan ei den otro banda, no, ku Herman George su periodo. El a el a kontinuá pasobra segun mi ta tin un kaminda ku ta tin manera un desaroyo ku a para, anto último por ta seis aña ku a bolbe kuminsá bèk, mi mi tin mi tin e feeling ei bon òf mi ta robes den e pida ei? Sí, bo tin e feeling, sí i no, den e sentido ku mi sa si boso tur ta kòrda tambe inter e suseso di di e e direkteur ei tambe kon el a sali for di FKP. Anto ora e direkteur nobo a sinta, mi a bai serka dje huntu ku e diputado, anto nos a kòmbersá, mi di kuné, wak, tin un plan traha akinan di kual nos a hasi un fotoreportahe di tur e kasnan, anto kon e estado tambe di ta di e kasnan, anto kiko nos por bai hasi awoki. Dus e kos ei tabata na 2007, anto awor aki nos tin 13, 15 aña pasá, e di ku mi no, su vishon ta wechi. Dus 17 aña pasá el a bisa mi ku su vishon ta wechi, anto si mi wak wechi awor aki, anto si mi wak otro banda, hopi di e kasnan a keda mesun kos, tin kasnan ku tin 30 aña sin un fèrf, sin drecha, bo tin kome hei, etcetera. Dus eigenlijk lamentablemente nos no ta turbia kosnan ta den bo man, pero mi ta haña hopi laks kon nos vishonnan ta krusa otro. Paso e no ta vishon di nos komo Fundashon Ref òf otro bandista bisa, ey, no a bin drecha nos lugá. Manera mi a kuminsá bisando nos ta un bario na nivel di siudat, na nivel insular, ke men di e ta prominente pasobra e ta riba lista di UNESCO Erfgoed. UNESCO. I e ta un di e pilarnan ke men di mas ku ayer mi a tende e minister nobo, of minister nobo, nan tin basta rato kaba, pero al menos e minister aktual bisa ku turismo ta e pilar ku ta generá entrada. Si bo tin algu ku ta generá entrada pa bo, bo no ta traha riba dje pa bo por, bon, ami ta mira tur, por ehèmpel, atleta, loke ta generá entrada pa nan ta nan físiko, ku nan tin ku train konstant, aunke nan no tin gana di lanta mainta, nan ta train. Dus si bo sentro di siudat monumental, pasobra ta e kos ku bo por bende na tur lugá den Karibe, tin laman, tin solo, pero no tin, por ehèmpel, un sentro di siudat monumental ku monumentonan auténtiko, no prefabriká, no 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 fake, no tin un laguna natural. Si bo bai Miami, por ehèmpel, bo ta bai un artificial lake bai gasta sinkuenta dòler ku bo yunan Gaby pa nan hasi deportenan akuátiko i bo ta laga práktikamente henter bo sèn ei den. Akinan nos tin e natural, anto te ainda nos no por kaba kuné. Nos ta drenta un diskushon. Mi ta kere ke maneho ta bay kambia bek, bo tende? Mi ta konvensí ku bou di gobièrnu aki tin un zèt ku a kabi tuma lugá ku ainda no haña hopi publisidat, mi ta lag'é laga nan mes anunsi'é paso laga nan trèk nan garoshinan. Sigun mi ku e zèt aki, hèri ba tende un pida di dje poko di nos tabata papia off air ku un hende tòg? Sigun mi ku e zèt aki den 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 FKP ei, e maneho ta bay kambia, marka mi palabra. Otro Mi banda tambe ta ta den hanchi. spera, mi tambe ta spera pasobra nan papia ku e minister nobo tambe, mi ta spera ègt pasobra wak e kos aki no ta joke. Nos Bo par sa hende. kiko nifiká bo tin kasnan ku bo por drecha, ku bo por hür hende, bo ta trese un bida nobo, bo ta trese hóbennan bin biba den bo sentro di siudat. Bo ta laga e kos ei biba pasobra e ta vibrante kaba, pero bo mester di buste anto Mi sa si ta pa kier of ta gewoon ke Pero, pero, of mi señora no Manuel, comprende. un te sei un de motibonan ku nos centro ciudadnan tambe a a bai atras, paso bo bo kue hopi centro ciudad den rondó di nos den nos hemisferio kaminda nos ta ai, centro ciudad ta kaminda en en bo por bo por winkel, pero hopi centro ciudad kaminda ta biba. Juist. Nos no centro di ciudad tanto manera cos cu despues seis ocho de la tarde mester pone un heki dale cera te siguiente dia trobe so bo ta mira nu hende anto ta cosnan cu mi ta bisa un pais desaroya mester bay cuminsa pensa pa toch cambia e sistema ey si bo ke reviva bo centro ciudadnan algo Awor tambe bo cu sa sumamente importante sorry cu mi ta mira Mi no ke bo tuma mi na malu, pero ta nos sistema di redenere ta. Hopi bia nos tin e tendensia kasnan den sentro di siudat, den sentro di siudat, barionan den sentro di siudat ta barionan marginá. Bosan ta haña e gevoel ei ku hende ta kere ku si un hende ta biba den ref òf patras di ref, banda di ref, ta un hende ku ku ta biba den un situashon soshal poko abou? Ta un tendensia robes e konsiderá? Bon, na mi pone asina aki. Ami no tin problema ku e e ponensia ei si at all. Si ta asina e ta, na mi pone asina aki. Si ta asina e ta tanto mi no tin problema ku e ponensia. Pasobra ami ta sali for for di e punto di bista ku ser humano ta ser humano, sea e tin òf no tin, ku ménos òf ku mas. Ke meni e e koi e stracho ei pa mi no ta no ta relevante. Pero pa mi bisa e ora ei e bèrdat, mi tin banda di mi kas kasnan ku ta kosta dos pa tres mion. I ku tin hende a drenta den nan i nan tin zwembad, dus pisina, ke meni mi no ta kere koi. Loke si mi ta kere ta Mi mi ke bisa dos kos. Un di nan ta, ora bo ta un pais di 150 mil habitante, nos ta gusta kompará nos mes ku Hulanda, ku no tin nada malu, pasobra semper bo mester tin un un norte pa bo wak ariba, ya. Si bo norte ta Hulanda pa bo wak, fine, wak Hulanda. Pero bo bo servisionan òf abo komo gobièrnu Por ta bo ta pasa un ta bisa ey no esaki ta mi amigo dun'é un un tereno tal caminda p'e traha un winkelcentrum. Loke ami a nota ta cu nan a mata nos centro di ciudad door di traha yen ciudad den Corsou mes. Por ehempel bo ta mira un Janoordenweg yena. Anto un hende lo bisa si pero eri ta mas cerca pa mi yega. Si pero bo mester bay bo mester wak con bo ta regla bo infrastruktura ekonómiko tambe. Si no bo mes ta mat'é dis pasobra e ta mas serka pa bo yega. Esei ta un. Anto e di dos ta, ami ta kòrda tempu mi tabata mas yòn, mi ta kòrda Kjell Dekker por ehèmpel a yega anto el a traha kura Hulanda, kos mi ta bisa, mi ta aplaudí, naturalmente no tur kos, paso e segregamentu, seramente kaya, hamas lo mi por por aplaudí. tipo di cosnan, pero m'a aplaudi e hecho cu el a bin drecha lugarnan cu tabata di choler. Ke men di tur hende cu horta, ta idea nan ta bay warda nan cosnan, polisnan mes no tabata durf drenta. Anto, con mi por papia y maneha e bario y splica nan hopi biaha, ora hendenan duna cierto remarkenan, cu por ta nan ta sinti nan di hurt, no? Pasobra ta cosnan cu bo tin cu pasa over di nan. Ke men di, ah, bai skol tambe nan a bisa mi, ey, no hay hanchi nei, ta hanchi di pishi. Anto loke hopi bia mi ta bisa nan ta wak, boso han sa dikon nos ta rabia ku Penstraat, ku otro banda, ku mi no sa kuantu lugar mas. Si Hulanda, hulandesnan a tum'é, kende a tum'é, kende a tum'é. Pasobra ora nan drenta e hanchi ey, nan ta tene nan nanishi, anto nan ta kuminsá konstruí, anto despues nan no mester tene nan nanishi mas pa drenta. Nos yu Kòrsou, kurasaleño ta gusta hasi kòki. Nos ta tene nanishi, anto nos no da drenta, anto ora otro drenta, anto hasi kos, nos tin problema kuné. E ora pa mi bin bèk riba bo punto, mi ta kere ku mi ta biba den un bario kaminda hendenan manera piar a kana. Manera um, Colá Debrot a kana, hendenan manera Mordecai ku tabata un persona hudiu ku a subsidiá kampaña di Simon Bolívar, dus mi no tin duda ku Simon Bolívar tambe por a kani den. Hendenan manera Brion, hendenan manera Luis Daal, ku apesar ku e tabata un kurasaleño tabata dosente di spañó na e universi e mihó universidat di Madrid. Ke men di ami ta sumamente orguyoso di biba den Rif. Mi no sa di otro hende kiko nan lo ta pensa of e tipo of whatever remarke. I mi ta sumamente orguyoso ku tin kasnan di e manera i pa mi bin na e tempu awor ku a produsí héroenan, hendenan ku ku amor pa nan pais, ku a bini bek, bin duna un man i drecha i i hopi hende ku no ta biba den otro banda òf ku no ta di otro banda mes ta mira e grandesa di lokual e tin. Wak otro banda ainda bo tin control of den ref bo tin e parti social. Ke men di bo por mira, ey, ayera mi mira bo of mi mira bo mama, mi mira tal hende. Dus no como redu, sino como e parti social. Ainda tin ku si echt ta lugá no tin pa mi a kumpra un salu mi por yega anto mi por fia. Ainda tin ku si nan mira ku bo ta malu manera den tempu di pandemia ta traha un yerba trese pa bo, ta tene kuenta hey no mañan abo wak si bo por trese pan. Ke men di kon no ta orguyoso di biba den un bario asina? Mi sa di Hulanda por ehèmpel ta biba den hoogtenan ku hende ta muri ta ora e oló sali ba ba sintié anto si ami tin ku biba den un bario kaminda mi por tin por por ehèmpel un di manshonnan di mas karu anto tòg mi bisiña ta e promé kos ku ta yega ke mende ami ta kere fiel den e parti. Pero señora, teori, o sea, no tuma mi na malo, so mi ta puntra bo so ta ta nos ta nos nos un percepcion hopi robes di kosnan den nos pais. Anto e kos di mas tristu ta ora nos pone un stempel riba un kos, ta masha difícil pa nos kambia kit'é. Anto sus mi ta haña hopi, mi ta hopi kontentu E forma ku abo ta bin dilanti ta splika. Anto bo ta duna mi e gevoel ku nos no konosé nos pais. Pasobra nos ta papia pa papia, pero sin sa inhoudelijk kiko e sierto barionan ta para p'e. Bo no ta haña pida kos di yama? Bo sa, señor Isenia, no? Wak, bo ta bisa mi kuater bia no rabia. Mi no ta rabia. Pa mi rabia ta masha kos mi mester pasa. No, eh, no, porque mi sistema mi papia ta, mi sistema mi papia ta. So, ah, ok. No, no, no. Paso mi no, echt mi ta, mi ta gusta. Bo sa, tin un palabra así ku mi ta haña aki na nos no ta usa hopi. Diskutí, diskutí den sentido ku bo ta yega na algu, no? No mester ta di akuerdo, pero diskushon sano. Anto, e kos mi ta sinti falta, paso aki na ora nos diskutí riba un kos, esei no ta sali rabiá. Anto nèt mester ta diferente, bo ta diskutí riba temanan kaminda bo ta hasi otro sabí, no? Bo ta komprondé? Dus awe mi ta siña di bo kiko, por ehèmpel, bo ta pensa, anto abo ta siña di bario di Ref, ya? Juist, sigur. Na mi pone asina aki. Sí, wak, ignoransha ta e kos di mas farfelu den den bida di un ser humano. Paso duna opinion bou di ignoransha kere mi e ta fatal. Dus mi no por yega papia di bario di Wishi, por ehempel si nan bisa mi, juist, ami por ehempel ta wak ekonomia, anto nan ta wak ku e huma tabata mata nan. Mi no por bisa nan ku ta koe kens, si ta un hende a muri, un hende ta importante. Dus no ignoransha ta pone nos papia di kosnan ku realmente no ta no ta sano dis pa papia of dis pa tel ku bo tambe ta duna opinion. Anto wak e e kos ei e ta e ta un ròl no no solamente nos di no nos yu Kòrsou. Mi ke mende di ta ta rònt mundu tin hende ku ta duna opinion riba temanan ku nan ta deskonosí na dje. Anto mi ta kere e kos ei si ta ferfelu ke mende pasobra bo ta bo ta krea un presidensia. Anto foral si bo tin hendenan ku ta sigui bo, na mi duna ehèmpel di e plataformanan manera Facebook, bo tin hendenan ta sigui bo pero abo ta papia bo kos anto tur hende ta kere bo. Pero nada, nada bou di mundu aki tampoko no ta keda skondí, ke men di. Tur kos ta regulá su mes i e ta trese e klaridat di su mes. Anto mi ta kere awor aki wak si hendenan djafó ta bini i mira e potenshal ku otro banda tin. Anto si nos keda para atras di ku e hanchinan ta hole òf nan ta mata hende òf etsetera etsetera, bo ta pèrdè tur kos. Ami ta duna walking tour anto mi ta bisa bo ku ora nos hendenan haña walking tour nan ta keda gewoon enkantá. Nan no por imaginá nan ku ora nan ta pasa den Kaya Grandi, Breedestraat ku ei tras tin un hoya di un pais. Awor, na mi, na mi bai un ratu ku bo riba um, algun punto, pasobra nos tin algun aña ta papia riba mesun kosnan, pero poko di mira um, direkshon òf kambio den nan. Por ehèmpel, manera mi a bisa den siman ora nos a papia ku, a papia ku minister di, di salubridat riba su kampaña di limpiesa di Kòrsou, mi a bis'é ku tende ora ku na tempu na korant, mi ta traha na korant, Ora no tin notisia, bo ta bai patras di um, Sitek, bo sa ku bo ta haña shushi, bo ta saka nan, bo ta skibi un stuk den korant mustra kon shushi i tras ta atrobe. Telecor ta limpi'é, despues un siman i mei e shushi ta ei atrobe. E shushi manera e mes ta kana bin. Um, mesun kos ta pasa patras den Mahuma, kaminda ku e tambe tin un landfill chikí detras na mes kos. Kasi Sergio Suvisant tambe. Sí, Sergio Suvisant na, na e, e bahada di Sergio, Sergio Papaya. Au, den e kaso aki, uh, Maruska, nos a konosé pa hopi aña tambe, ora ku no tin notisia, nos ta kore bai banda di Pali Mangel ahí, banda di mangroofbomen ahí, ku último añanan e ta asina den publisidat, nos ta tira dos, tres shot, pasobra semper bai tabata tin un olor desagradabel, nos ta kòrda e tapa di, ta kon bo ta yama e koi, e put riba kaminda ei, ora awa kai ku awa yena semper bai ta lanta i nan a bin afó kaminda ta kosnan ku nos konosé na mil aña bo sa e front page di korant ora awa sedu kai ta e kaya grandi ku ta bai otro banda ei e tapa ku ta sali e koi net den e krusada di holiday ku skol i banda nan no tin otro front page ora awa sedu kai duru na Kòrsou nos a mira un desaroyo awor aki den e área einanan. Kon abo ta ta mira e desaroyo aki relashoná ku den e área di mangrove etcetera? Ok, mi tin ku bisa ku na aña 2000 nos a traha un plan, el a yama Plan Mayó pa Rif. Den e Plan Mayó pa Rif nos a tin un parke di pal i mangel. No ta manera bo a tende, por ehèmpel, na 2017 te ku 2021 e minister tabata bisa di infrastruktura, e tabata bisa ku nos ta gusta sangura, ku Nos ta gusta sushedat, etcetera. Minister Zita Jesus Ley. Ah, esun ka bin contestacion na e ministerio. Sí, anto e tabata bisa esei, dus esei no ta berdad, pasobra foi aña 2000 nos a traha un plan kaminda nos a pone un parke di mangrove bou di e meta of e ku e meta ei den mente dikon si turistanan ta bai afó, no nos ta bai Miami bai den un artificial lake, nos tin uno natural di kon nos no ta desaroy'é. Kiko a pasa? Nos ta full eens ku lokual ku ta pasa ku ta un parke, paso esei tabata sigur nos deseo komo bario. Loke nos tabata di akuerdo, no tabata di akuerdo ku di kuné ta, dikon mi mester gasta miyones pa traha un kaya anto pas'é dwars dor di e pali mangel? Pasobra bo ta bo ta daña e ecosistema, bo ta daña naturalesa, anto sinti nodi. Anto e a bisa nos cu no, ta e parke nos ta bay traha, anto e caya ta bin despues. Dus awor aki, sinku aña despues, nos ta mira cu a gasta bintinuebe miyon, e awa ta mesun shushi, awa di hos no sé hos di CMC ta bai ideanan di tur e ocho bario ku mi a kaba di menshoná meneer Isenia i pakusnan den kaya i hotelnan i penshonnan i tur eseinan penshonnan tur eseinan ta bai den e den e awa di mangrove ei dus e ta un awa ekstremadamente kontaminá gastando 29 miyon bisando ku ta mandando pipanan nan a habri EEG weg sigur kuater pa sinku bia pa kompinchi nan haña esei e awa mester yega um, Klein Hofje. Bo no, hendenan ku ta traha na Klein Hofje no por traha den Klein Hofje pasobra e lugá a saturá, el a yena i e ta ole malu. Nos a bisa nan ku lo promé kos ku bosan tin ku hasi shonnan ta drecha Klein Hofje. Na 2015 tabata tin sei, am sei ta tin plaka disponibel, si mi no tin erá ta 30 mion, pa por drecha e e um, Klein Hofje, ku ta e pompnan di kual ku bo tin un mihó sistema. Nada di esei no a pasa. Nan a bai trae kaya, e kaya ta kla awor aki. Awor aki ta hendenan di Mega Pier ta pasa riba e kaya, no nos. E ta mihó ku kualke un di e kayanan ku nos ta ku tin zwembad riba dje ku nos ta usa riba e pais aki. Ke men di loke nos a warskiu tur hende di loke ta bai pasa a pasa i nos ta sintá awor aki ku bintinuebe mion di tur siudadano su belasting gastá den e koi i awor aki ta warda ainda treshen dies mion ku a manda pidi Hulanda pa sigui derochá den e e área ei. Dus esei nos ta kontra. Nos no ta kontra di e parke, klaro ku nos nos no por ta kontra, pasobra ora bo ta eliminá sangura bo ta laga e turismo lokal i internashonal hasi uso di e koi. Kemendi pa nos mi kemendi ta un atkisishon agregá na nos balornan ku nos tin den ref. Ke men di mas turismo, mas hende ta kana, mas nos ta hasi turismo nashonal. Ke men di kon nos por ta di akuerdo esei? No, algu ku ta un atkisishon pa nos, nos no ta di akuerdo. Loke nos ta di akuerdo ta bosan sinbèrgwensa hei, gastamento di plaka, duna kompinchi, anto ora nos a bisa e palabra nan a rabia, pero ya, so be it, rabia numa, pero ta asina e ta pasobra tempu, sinku aña a duna nos e resultado awor aki. Tur e bankinan ku tin ideanan pone nos a komprondé ku a duna un aannemer un tiki mas barata, el a duna bosan un trabou mediokre. Tur e bankinan ta dañá, e walkboard ta dañá. Tur e kosnan ke mendi nan a bisa, e minister djawo lamentablemente el a bisa ku nos mester wòrdu será pasobra nos a kani ideanan. Awor dor ku ami no tin kompleho di mi di mi peso, mi di ku ne wak si ami tin ku kani den anto mi kai ta komo ta kuma koi ta bai. Den un ko un bord wak masha malu mes esaki ku tur e peso ku mi kai den nan shon. Ke men di imposibel, tin diferente manera pa saka potret, nos ta den un era smart, bo tin smartphone, bo tin drone, bo por saka potret no ta presis bo tin ku bai den. Anto si a bai den mes no ta ku sèn di pueblo a gasta i den Nos a mustra ku bosan a hasi un trabou fatal. Tur kos, tur palu ta dañá idenan. Pero dikon Niun a ta bai hende a no ta bai papia kana de ku kos ei. a bai kana ku prinses ultimo tambe idenan tòg ta tur hende ta kana Beatrix, den eh, skol. Beatrix. Parlamentarionan promé Exactamente. e e e aktual parlamento promé uitje ku nan tabata tin tabata bai kana Bo ta einan. para. Sí, ami Right. ami mester mi ke mi mi taña tur. Exactamente. Si nan, nan a gaba, Exactamente. nan a gaba e trabou inmensamente, entonces despues di un, un luna, dos luna despues, ma haña mi Tur ku kos avalanche dañá. di potretnan di korta kosnan ku nan no a mira. Pero señor Manuel, Nan despues a el mira a bon bon, sera nan bai rato kana. tambe, toch? El a Ablief? sera un momento. El a sera un momento tambe, toch? No era sera ainda. El a sera pasobra e material tabata malu, el a sera pasobra no a kabi limpia. Wak, e kos di tin asina tantu aña kontaminá, no? Ku pa bo limpi'é, bo tin ku limpi'é bon, bo tin ku invertí, bo tin ku bagel, bo tin ku hasi un kantidat di kos. I esei no a wòrdu hasí te ku aworakí. Mi a komprondé ku hotèlnan manera Corendon a pidi pa nan mes limpi'é, pero nan a bisa nan nò, nan mes ta limpi'é. Nan mes ta paga nan hendenan pa limpi'é. Dus nos ta sintá, si mi rospondé, si mi tin kontestá bo pregunta nògmals, nos ta super kontentu ku si mester bin un mangrovepark, apesar di tur e bintinuebe miyon ku ta bayendo na gastu, pero te ainda nos no ta mira, anto ainda mester gasta mas pasobra ora bo pasa e banda e ta full na lima, wak e ta berde berde pero di lima. Ai sa si wega, señor. Pero tanto propaganda Sí, pero positivo boso a wak e na potretnan, dus mi ta haciendo wega, boso a wak e potretnan to, dus awor Pero ke ta mas ku tur erg. Ku tur e propaganda positivo ku nan hasi, ku nan No, e invertí, nan propaganda kos nan. tremendo. Señor Isenia, ta bon pa bo nombra esei pasobra mi tin ku bisa ku den e parti di plaka ku a bai pa komunikashon, den kada tres bia ku nan ta bai radio i televishon i bisa ku hef ta nos futuro, Nan a papia malu di nos. Nan a papia malu di nos, bisa ku nos gusta sangura, ku nos no ke desaroyo, nos ta kontra di turismo. Tur e kone anto ta un, mi ta kere ku bo plataforma basta hende ta wak anto pa mi pone koi bon kla ku nos no ta kon imposibel wak e hendenan ku ta sufri mas di sangura no ta nos bario. Poko sangura ku no ta kita for di bo kurpa. Hombre, Dios, nos parende. Ke mendi kon nos por ta di akuerdo ku un kos asina? I loke nos no ta di akuerdo ta di kon bo ke mester a saka mas ku miyon i piko na solamente kon nan ta bisa e parti di komunikashon pa bo paga e koi pa bo sinta pinta un kos ku bo sa drommels goed ku ta bai bira e lokual ku tin awor aki nada gastando plaka. Awor, Esei señor nos tabata Manuel, di akuerdo. Ta tin basta trabou ku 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 ponementu di e kaya, e parke. E área di otro banda ta un área basta grandi, bo mester bisa 350 kas. Bo sa ser aserká pa hasié un NN situatie den e forma ku pa buska trahadó di e área mes pa konstruí einanan, asina duna un forsa na e forsa di bario, loke nos ta hasi kinan ora. Bon un bon pregunta señor Icene. Wak, na 2016, mane ma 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 kuminsá splika solamente awor e parti kuminsamentu. 2000 nos a traha e plan, dor ku nos a mira ku e plan a keda sinta den lachi, anto nada no tabata bin, a bin un tal Darianani pa traha kiko, despues nan a kore ku Andrew Jones, a henter un gedoe, mi ke mende tur mi sa kiko a pasa. Pero di e plan di e e parke di mangel nada no a bini. Nos a sinta e ora y ora minister di infrastructura cu tabata señora VVRP, señora Römer, anto nos a manda un carta bisa e tende ki ban lanta e cos aki un rato. E señora no a dura ni un luna cu a lanta un grupo di interes, di cual nos tabata tin, tabata tin amigo di tera, tabata tin entomologonan, Carmabi, un cantidad di hende. Manera señora Zita Jesus Leito a drenta na 2017, e grupo ei a disparsé, paso den e grupo ei nos a bisa den kishonan. No bisa ku ora e parke habri no tin hende pa traha, manera awor aki tin un komunikado ku a sali ku ta buska hende. Nos ta kuminsá prepará hóbennan di bario, no di Ref so, di henter bario, pa ora e lugá ei habri nan por traha. Imposibel ku ta hulandesnan so por konosé kiko ta un laguna. Sí. A bai eens ora señora Zita Jesus Leito a sinta, tur e kone a bai Sawaka, anto nan a saka nos fe de grupo. Dikon grupo seis a lanta? Nos a wòrdu segregá, nan a saka nos gewoon kompletamente afó. Pero nan no ta komprondé no ku ora bo ta yu di Dios bo no ta keda nunka afó. Nos a buska hendenan pa join nos pa nos bai e bataya aki pasobra nos no ta laga e kos aki bai ku bo ta keda gasta plaka. Anto yori kiko a pasa? Nos a haña kasi sinkuenta grupo ku a join nos. Anto yori nos a skohe di nan sinku sinku grupo di kual nos a bira grupo seis. Anto nos a hiba e lucha i e kampaña ku henter pueblo por sa kiko ta e kosnan ku a pasa den e parke di mangrove i kiko ta pasando ainda. Pasobra e ultimo potretnan tambe nos a saka nan. Dus, sigur sigur nos a traha riba e kos ei. Ke men di pa hóbennan di otro banda, no di ref so, otro banda por haña trabou. Pero a legu man tur e kone a ponele den man di Carmabi, anto laga Carmabi buska, anto awor ke nos ta sinta aki kone. Pasobra obviamente aki na Kòrsou nos mes hendenan no por hasi e trabou ei. Siendo ku mi a bisa wak for 2016, awor aki nos ta ocho aña despues lo bo ta tin hendenan versá pasobra nos yu Kòrsounan si nos por destaká den deporte, nos por destaká den tur e baluartenan ku mi a duna bosan nòmber awor ei, ki ta poko pa traha den un laguna? Nos ta landadó. Komo mucha di Replo, ami a siña landa promé ku mi a yega tweede klas. No nan ta tira bo ne laman ei bou, kaminda bo ta mira ei, awor aki riba nan ta tira bo ei bou. Ke mende, ki ki lo a kosta nos? Bo sa, ami gusta ora nos ta papia pa nos mustra e kosnan. En bèrdat Suzy Reumer a kuminsá ku e proyekto aki di e tempu ei, anto lástimamente el a wòrdu pará, el a wòrdu bentá un banda. Nos tur ta kòrda kuantu kos a pasa na ke me na banda di Sonesta ya e dia ku minister a bai bishitá Sonesta ku ta tin derecho potretnan saká e dia ei bounan. Ami ta lamentá paso ami ta kere tin un área turístiko anto mi tin ku bisa ku mi mes no konosé bon. Ami no konosé bon. Ami a bai skol di otro banda pero e parti ei en bèrdat e parti ku bo ta pasa ku Ranishi será paso atrobe mi ta bai nanan ora ku tin ku saka potret ku a yena ku awa Mi ta para mi auto ariba, kana bai bou nan saka e front page pa extra haña tempu ei, anto den ta bai bek paso ta esei nos a stempel e parti aki kuné siendo ku ta un naturalesa masha masha bunita mes di nos komunidat ku ya lastimamente ta manera kos ku nos no ke midele nos no ke midele otro. Awor. No, Javier, bo ta bis'é robes. Bo sa ki ta nos problema? Kiko? Ami no sa si e ta un problema politico mundial. Mi tin cu bisa cu mi a studia basta di loke ta politica, vooral suramericano y di y di e parti. di di um, Arabia, ke men di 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 um, Jerusalem, Israel, tur e parti, ne? Paso e tin di haber, vooral sigur, si corriente, um, si si um, um, petróleo subi, baha, si tin problema, si tin guera, nos nos ta wordo afecta. Pero mi no sa si ta un característica tin ora ora drenta ideanan ta gewoon E asuntu di kompinchi aki ta bira henter un un gedoe. Tur hende mester haña sèn den e kosnan aki, anto op gegeven moment no ta sobra sèn pa hasi trabou mes. Sí, pasobra e kos aki tabata un kuestio di sèn ku e trament di kaya ku tur e kosnan ei. Hombre, e tabata innecesario, pasobra den e plan ku Suzy tabata tin, señora Römer, mi tin ku bisa ku enkele e kos ei no tabata sali ni un miyon. Awor, awor mi ta bin mas, pasobra tin ku kohe historia, no ta kohe kòrda. Ami no ta kòrda nunka for di 54 te ku awor aki ku gobièrnu di Kòrsou a saka un komunikado di prensa riba un djabièrnè djesonor djanochi, si no ta pa un kalamidat, un un guera, un un awa subi tera òf un kualke un de kos. Di e preshon anto mi tin ku nombra un persona akinan ku a hasi su máksimo kual tabata señor Yves Cooper. Ami kuné nos a batayá den e kos aki. E señora aki di tres hóben ku nos a pidi por fabor bin sinta duna un plan muchu mas barata, ekonómiko i al kaso ku por hasi el einan ku tabata e tres hóbennan di universidat. Nan a kaba ku nan, nan a schors nan, asta e rector a sali atendé kos robes. E e minister, e persona enkargá einan na e ministerio a skòrs nan. Den ménos ku binti kuater ora nan a bisa ku e muchanan aki tin ku bai skol bèk. Di e preshon ku nan a haña, e minister di nan el a haña asta menasa di morto. Ku nan a manda saka un komunikado djesunor, mi tin e komunikado ainda, djesunor djanochi nan a saka e komunikado bisa ku djaluna e muchanan ta bai skol bèk. Despues di a papia asina tantu ku ora bes, no, nan ta tin mag, nan hasi kos riba nan mes, kende a yuda nan ku kiko tur e kos, siendo ku nan sa ku si nan por a traha e plan ei manera e tres hóbennan ei. Ora ki mi a kuminsá promé bisando boso nos tin hendenan kapas di hasi kosnan tremendo. E tres hóbennan ei a traha un plan tremendo ku masha dia nos lo por ta hasiendo e kos aki, kayak ku tur e kosnan den e área ei. Pero no, Un no ta por, pasobra bo no ta tin chèns di gasta 29 mion. Sí. Awor, ora nos, ora nos, nos ta pará na, na e área aki, ban di dje tin e famoso vèlt di Ref, stadion di Ref, ku zwembad di Ref. E kosnan aki tambe tin años den diskushon, den esun ta bin ta bisa ku e ta, e ta, komo ta bisa? E ke bash'é abou, esun otro ta bisa no, e, nan ke, nan ke hink'é hasi e parti di hotel, ke bira e stadion, òm ke kita zwembad, hal'é. Ya tin un di nan ke ta manda zwembad te hasta Mundu Nobo segun mi, tòg? Sí. Tin un, sí, sí. Pa mi, pa mi kuantu aña nos sinta papia di e mesun kosnan aki. Sí, Pero, sí. kon ta ku e desaroyo einan? Kiko e plan ku boso a traha, e masterplan di REF ei, tin pa e parti aki? Konkreto. Wak, Ok. Kiko a pasa den e masterplan na aña 2000? Na aña 2000 ku nos a traha e masterplan, nos a um, tabata tin e gobierno di aquel entonces a bisa nos, ok, laga nos bai un win-win situation. Tabata tin henter e problema di, di um, mini world, ku tur e otro kosnan ku tabata bini, Sí, sí, sí. ku, ku um, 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 kon yama, um, e meneer aki, um, nos, nos, Andrew Jones, Andrew tabata Jones. kera bini nan ku tur esena. Nos di ok, un win-win si nan di ku nos, nos ta kue e stadion, nos ta pone na um, Parasasa i banda kaminda e lugá di um, GGD tin nan awor aki of algo así. GGD. Ja. Nos di GGD. absoluut, paso nos sa bon bon ku ora bosan sa ke fe otro banda, bosan no ta bai pone nan, dus no ta move. Den un win-win situation, den um, un reunion na na um, Dienst Economische Zaken na otro banda, e tempu ei, kaminda nan ta yama den Amsterdam, kaminda mm. famia Beitriana biba, einan um, nos ta sinta e último reunion um, loke nos tabata yama antes Tereno Sulbaran, ta yega e um, ambtenarnan di, di VVRP, di, di Rob, e tempu ei bisa nos, ku e minister, sorry, e diputado, e tempu ei tabata diputado na 2000, E diputado ta bisa ku a mester pone tal persona ku tabata esei tabata na 2007 mester pone tal persona pa e por haña e tereno di Sulbaran. Dus eigenlijk tur e plannan ku tabata tin ku kaminda stadion ta awor aki, nan kier a traha apartament pa hende bin biba, no hende miyonario manera mi ta tendiendo awor aki. Dus hende gewoon ya bo ta haña hende ta trafiká den otro banda. Anto lo a schuif e stadion, pero riba e mesun terenonan einan, un tiki mas. Ke men di, ora bo ta haña bo ku e parke di mangrove, e stadion, bo ta haña bo ku habitantenan ku ta bin biba den kasnan, no manera un Miami Beach ku ta hende multimillonario so. Ora na 2007, ku nos ta sinta einan na Dienst Economische Zaken, e diputado di aquel entonces a bisa ku e persona ei mester bai haña e tereno di Sulbaran, ku ta meneer e tin awor ki e hotel Marriott, Courtyard Marriott. Anto e henter e plan a kambia. Kiko nos tabata tin? Pasobra. Ablief? Esun ku ta atrae billboardnan di man, juist. Anto e kiko a pasa? Tur henter e panorama ku tabata tin n'e momento ei, anto nos a bai bek na e promé status. Stadion tin ku keda e ora ei. Paso djeinan kiko a pasa? E ora ei tur kos a kambia atrobe. Nan tra. Meneer Ricardo, juist. Tur plan a kambia bek. Nan di nan ta ku e stadion mand'e Parasasa i e bandanan. Nos di no, ke men di net despues di e kasnan, di e retondo kaminda bo ta bai WTC. Anto nos di no, bo por manda un stadion einan. Pasobra ta ken ta bai einan, ken ta baha ku bus, busnan ta baha den otro banda. Tur stadionnan na na rònt mundu ta den stad. Bo por drech'ele, bo por drech'ele i traha un stadion multifunshonal. Mira kuantu pelotero nos tin na Kòrsou. Dus asina e kos a bai ke men di nan no, nan ta trece un idea. Ban wen wen, nan mes ta cambiele. Cambié gewoon duna otro hende tereno einan, dus nos a bai prome. Anto awor aki nos a manda un carta pa haci e stadion, un stadion, con nan ta bisa? Monumento. Pasobra e ta caminda diferente hende di nos hendenan a hunga bal einan. Bo tin Pelé cu a bin einan. Bo tin hendenan renombrá di nos ku a hunga den stadion i dikon bo no por hasi el un un monumento mesun kos ku bo ta hasi kasnan? Awor, awor e parti ku nan ta splika ku nan ke hasi henter e área aki turístiko, kaminda ku bo ta kohe for di hotel aki nan sigui bai henter e kosta aki nan hasi un algu turístiko. Esei tabata den nos plan, un boulevard, si. E ta den boso plan tambe? Claro, un bule, pero un boulevard. Ku bo ta kue for di Refort einanan, bo ta sigui bai te na Holiday nan, ke men di awor aki ta um, correndo, lo bo a traha un brug, kaminda hendenan por sigui bai, yega te um, pis, um, kon nan ta bisa e lugar aki? Um, koredor. Koredor, yega, sí. Lo bo yega te na e punta di, di laman na Parasasa, na, na Sonesta ei. Ke men di esei tabata den nos promé plan fe aña 2000, pero nan a bin traha e ora e mega pier kita parti di dje aya banda nan ta sera. Ke men di awoki bo no por pasa, un hende no por pasa, si bo ta tin bo kachó ku bo ta bai laman kuné nan, bo no por yega mas einan. Ke men di tur lokual ku ta turístiko pa nos ta wòrdu será. Wak, mi ta kere ku si nos no tabata un grupo ku ta sali i protestá riba su kosnan, masha dia nan la kita tur kos mes pa nos, lamentablemente. Oh, señor Manuel, ora bo sa, bo ta papia di bo sa mes ta trae plannan, no? Kon bo sa ta trae plannan? Mi tin, mi ta masha benieuwd pa sa. Sí, mi ta splika bo. E tur bosnan na bosnan disposishon, kon kon bo sa ta hasi kos ei? Mi tin ku bisa ku nos tabata hopi privilegiá for di aña 2000, ku nos a haña dos architect ku tabata traha ku nos, completamente gratis pa amor pa otro banda. Niun di dos no tabata di otro banda, pero nunca nan a cobra niun debshi ni cu niun interes dobel. Nan tabata trahe gewoon di nan mes saco, cu tabata Plan Dei Twee, Dito Abad, trahe gewoon di nan compania. Anto cu input di bario mi tin cu bisa, pasobra nos a trene diferente hearingnan na kuater bario di otro banda. Kaminda bo a haña bo ku hendenan ku tabata bin tende ku no tabata di Otrobanda òf otrobandistanan bieu tambe tabata bin tende den e plan. Kemende e ta e tabata un plan ku input di henter Otrobanda, no ta un kos ku nos a sinta sinku hende anto disidí kiko ta bai pasa na e área, no. E tabata un plan ku tur ba e ocho barionan tabata tin un sei den dje. Nos a tene, por ehèmpel, den e tempu aya den buurtcentrum, nos a tene den kaminda misa di Santa Familia ta, ku ta e, kon nan ta bisa e kos ei? No, e parokia di misa di Santa Familia, nan tin un luga. Sí, nan tin un lugar einan ku ta basta grandi, nos a tene einan. Nos a tene na JPF. Nos a tene kaminda antes tabata ta Kranshi na Seri Otrobanda. Dus tur e kamindanan ei nos a tene hire i nos tabata haña masha hopi hende mes pa duna nan input kiko nan ke mira den henter e área di refi. No ta un kos ku nos a disidí di pensa, mane mi ta bolbe ripití, ah no, mi ta haña leuk pa esaki bin aki. Anto despues ku ta tin e kambio ku nos a bai win-win, tambe nos a bin bario. Despues ku e diputado a duna, perdon, despues ku e diputado a duna e meneer a Ricardo e tereno, nos a bai bèk. Nos di no, nos ta bai na nos promé opsi, kual ta e stadion tin ku keda pa nos hasi nos nos um, um, aktividatnan deportivo. Ami puntra bo esaki, ma bai ma bai un rato den mi file un rato aki. Esaki ta plan ku boso ta sostené komo habitante di e área di banda of banda of ref otro banda. Esaki ta un di e plannan ku boso sostené kaminda ku e vèlt ta keda pero rondó di dje ta bini algu urbano kreá ku um, ya, completamente Di ken e otro. plan ei ta, si mi mag sa? Bo sa, mi no sa. Den mi inbox mañé un par di luna pasá. Di su Max Sancho? Mi no sa ku esaki ta di Max Sancho no. Mañé den, den, den nos inbox un par di luna pasá, pero esaki ta un dje plannan ku nos a haña, kaminda ku bo ta mira e veldstoel su backstop ta bòltu bai direkshon di kaya, anto i tras nan ora bo ta haña bo ku otro edifisionan ta bai bini, ta wòrdu kreá. Bo sa, Gaby, mi ta mira einan, pero wak, bo no por, mi no por bisa bo ora ku mi ta eens ku algu ku mi no tine den mi man pa mi wak kiko tur e ta. Mi ta mira un par di edifisio basta haltu ta bai einan, mi no, mi no por bisa ku eigenlijk mi ta eens òf no eens. Loke si mi a tende di un proyekto di un meneer, di meneer Darianani atrobe in the picture huntu ku hendenan di MLB, ku supuestamente a kombersá aña pasá ku eks minister Zita Jesus Leito i awor aki a sinta ku e minister aki trobe. Nan di ku nan no ke papia ku nan mas, anto nan a bin bisa mi di bon ya pasobra nan ta bin bisa nos ora boso a sinta tur e bianan ke men di awor ku nan no ke sinta ku boso mas ami por bisa bo nada. Ke men di mi sa ki bo tin ku hasi. Bo ta komprendé? Dus mi por bisa bo si ta esei ta nan plan. Un plan lo bo tin ku wak e studi'é, ami no ta arkitekto, pero mi por mi Si bo por wak esaki, tende bo no ta ku ta. mirando, bo no ta mirando e parti di meneer Ricardo riba dje, no? E no ta, esei no ta riba dje No, akinan, ta ta riba mi no ta parti, mirando, no. si Mi ta no parti sa si patras, esaki ta no. tira pa parti di zwembad, ke men di, no, mi no ta mirando nada einan. Si esaki ta, esaki ta ke men di e, e, nan a bisa e gebouw L ei, na su man robes segun mi ta zwembad, na man rechts supongo mi ta kaminda Juist. grandi. Exactamente, esei mi tambe ta Don mirando. Pero mi no sa kon haltu e edificionan lo bini. Um, no, mi no, mi no por duna un opinion. Mi no sa ki tipo di edificio eseinan tambe lo ta, pasobra ta pa hende Mi pidi nos, elitario so. mi ta pidi nos inboxer pa pa acerca bo pa nos, pa bosan por papia wak mas detayes di e plan aki. Ta spera ke Claro, ta sigur, nos ta escuchando. pa papia semper, sigur. Mi ta spera ke ta scucha e programa aki. Ta wak hopi programa di nos. Mi ta spera esaki tambe ta wak. Awor ban bek pa nos finalisa un rato paso ora ku mi a invita bo mi keda tende di bo tambe por ehempel kon ta ku limpiesa den otro banda. Mi a tende siman di limpiesa minister a anuncia. Mi ta corda ku ta tin un tempu entero un heisa rondó di kua organisashon ta haña sèn via Selikor pa pasa den otro banda pa limpia, ta tin polítiko kende kere den dje ku su ku despues tras di organisashon. Bo sa kuando bo a skibi dje korai den korant, pero pero kon ta ku limpiesa den otro banda aktualmente? Vooral den Oké. steegjes dan. Sí. Oké, mi tin ku bisa esaki. E lokual ku bo a bisa ta bèrdat, henter un un asuntu. Manera mi a, e manera a puntra mi un kos awor, anto mi a bis'el ku nos tabata tin e bendishon di traha ku hendenan ku ta traha por nada. Den mi ocho añanan ku mi a traha pa federashon, mi ke sa ta un bia nos a traha ku sèn, tabata di un dia di otro banda. Pasobra nos a hasié for di Colon te ku Brionplein, Plaza Brion, Awasá. Pa mi bin riba limpiesa, nos a tene un, perdon, un baby. Sí. Nos a tene un, kon nan ta bisa e kos aki? Un, un kòmbersashon, pero nèt nan a interumpí mi, anto mi, nos a tin un kòmbersashon ku CTB na kuminsamentu di aña 2021. Anto dor ku nos tin ta duna tur, anto nos a bisa lo ta great ku e bario por ta limpi. Mi tin ku bisa ku Rif ta un di e barionan di mas limpi den otro banda. Wow. Nos a pidi e ora ei pa nos por limpia, nos hóbennan por limpia den e bario dos bia, tres bia pa siman. Anto mi tin ku bisa ku nos a bai di akuerdo un un joint venture ku CTB ter aña pasá te ku desèmber i nos ta wardando e aña aki tambe pa nos por traha ku nan pa limpia e bario. Ke mende nos ta sumamente kontento nos tin un bario limpi. Nos tin un bario ku naturalmente semper por mas mihó, pero nos no tin e problema ei. E úniko kos ta ku semper nos a keda kuné dor ku e ta steegjesnan. No ta rekohé sushi gròf, dus bo ta haña bo ku hendenan ta pone sushi gròf den kaya. Esei ta un mal komunikashon ku nos a keda semper kuné ku Selikor, dus mi sa ki aña lo e drecha, pero pa loke ta limpiesa mi ta bisa ku nos no tine asina erg, nos no tin e molèster asina, paso ta limpiando awor aki ku nos kontrakt a kaba desèmber ku CTB, nos ta mira ku Selikor ta bari si. Dus hendenan ku ta bari di Selikor, nan ta hasi un trabou tremendo. Tremendo, danki Dios. O sea, señor ami a gusta historia ku mi a tende awe serka bo, mi ta mi ta un guy ku stima historia. Anto mi kier hasi bo e pregunta aki, semper bai tabata tin e gevoel ku hendenan biba den área di Ref, otra banda, bo por a asosiá nan ku klep, ta trahadónan di klep. Ke men si ta tin un forsa di trabou pa hendenan di otro banda ántes, mayoria hende tabata traha den klep. E kos ei a kambia último añanan segun mi si, tòg? Bon, klep no ta eksistí mas, esei ta unu. Sí, ok. Pero eigenlijk ta mas importante pasobra. Den haf anto, den haf. Juist. Tampoco bo no ta hañele asina, no, pasobra e concepto ta diferente pa loke clip tabata ta y loke hap ta awor aki. Pero ta importante toch pa mi splica y bisa, pasobra e ta parti di historia, no? Wak, e bario ta un bario cu ta data for di diesshete sero shete. Na diesshete sero shete bo ta haña cu e gobernador di aquel entonces a duna concesion pa cuminsa traha cas. Despues cu Punda a bira sobrepoblá, a duna konseshon pa kuminsá traha kas den otro banda, den, perdon, sí, na otro banda. Dus, e ora e promé bario ku kasnan a wòrdu, a kuminsá konstruí, tabata ta den Reefwaterstraat. Pasobra ku e pontjesnan, ke men di kaminda nos ta mira Pater Eeuwensweg, ta p'esei Gaby e ta yena ku awa, pasobra e no ta bon traha, e awa ke bai su lugá, e awa ku ta bin for di sanatorio, for di Brasami, e ta pasa den tur e kayanan, e Witteweg, bin Brivider, drenta Frederikstraat, Batrapstreek, drenta Bredestraat, drenta Refwaterstraat, ora e kaba Refwaterstraat e ke drenta Eeuwensweg p'e yega laman, pero e no ta yega pasobra e ta mal traha. Awor tur e e kon nan ta bisa e hendenan ku a bin biba den otro banda no tabata hendenan ku tabata traha na Klip so, pasobra Korbon fe diesshete sero shete Inklusiv bo tin un hòmber manera Piar ku a nanse den Rif. Kiko ta pasa? Bo ta tin hendenan ku tabata ku a a emigrá di polítika, dus a haña asilo polítiko, dus ta hendenan ku tabata tin sèn a lanta nan kas. Eidennan bo ta tin protestantnan, bo ta tin hudiunan ku a haña den otro banda asina great, ora nan a sali fo'i Punda, nan a bin biba den otro banda, nos ta tin un snoa den otro banda, den mesun ref einan, ke men di Ref su ka, anto esei ta hasi e bario pekuliar, pasobra banda di un herenhuis bo ta haña bo ku un kas chikí kaminda e señora ku tabata a wòrdu, sea e tabata esklavo òf esklavo liberá, ta biba pegá banda di bo. Dus bo tin kas grandi, kas mediano, kas di kambernan ku ta zes bij vijf, bo tin kambernan ku ta twee bij twee di otro kas ku ta pegá. Ke men di bo ta tin un un kos asina bunita, riku, pober, mediá, klase media ta biba huntu einan. I esei a keda te ku awor aki, pasobra awor aki manera mi a bisa bo den kuminsamentu, ku bo tin kasnan ku ta bal gewoon dos miyon i bo tin kasnan ku ta bal gewoon, por ehèmpel, 70.000 euro. Ambo. E di maña un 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 yamada ki nan a pidi a mand'é pa mi bèk, pasobra nan a disidí na kita Max Sanchez for lokual ke ta hasiendo pone biba ke programa, bo sa asina bo mishi e tópiko di di ref, e no, anto lo bisa esaki ta e e tekening di di Max Sanchez ku ta otro for di lokual ku esun ku nos a mustra anteriormente, kual ta esaki. Esaki. Max di Dus ku ta mi bon tabata pa sa bezig. pa di ken esei ta. Sí, ta Sí. interesante. Max di tabata bezig ta un kos ei, na kite for di ku ke ta hasi mi pone wak e programa aki paso. Ai, no, pero no, bo mesa Max semper ta ta eens pa pa duna informashon, entonces esei ta importante. Sí, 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 sigur, sigur, sigur. sigur. Maruska, ba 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 sorprende mi awe. Ya, mi sa dikon ami ta sorprende, pasobra mi ke mende mi sa. Ami si ta sorprende, ami si ta sorprende. Mi konosé, mi konosé ki bo ta para p'e i mi sa ku se ka bo ora bo bisa A ta A, ora bo bisa B ta B. Sigur. Anto, sa kiko mi ke, mi ke, mi ke pidi tur mandatario ku lo wak parlamentario, parlamentarionan tin di nan ta sintá ta wak e programa ke awoki, pasobra maña reakshon kaba. Shona Maruska no, awe bo t'ei, Ora bo bai aki tres aña, Maruska ta keda den e mesun lucha. E lucha di dje no ta kambia. Ami por bisa bo e kos ei. E lucha no ta kambia. Ke mi no purba na bring'é, paso wak e resultado, por ehèmpel, di señora Zita Jesus Leito, ku tur respèt p'e komo hende, pasobra e sa kuantu mi stim'é tambe. Pero wak e resultado, anto wak e guera ku el a bai kontra di e grupo seis. Wak e resultado Politikamente. Maruska no ta bek. Anto no ta bai guera tampoco, eh. No tin hende ku ta bisa bo ku ku stand by, ku moketa, ku papia malu, ku zundra. Max bo pañera ta ku un di e e e e portavoznan ei su dilanti. Esei ta e úniko kos mas leu bo pañe kuné. Ami por bisa bo 100%. Pero pero no ta tristo, Javier. Buska, ami ta bisa buska union. Ban buska union. Stop di buska pa Yuda e kompinchi ku tin ku paga kampaña. Pero de esei so Javier Maruska un ta pa 10.000 pa luna e ta hasi e No. hasi e versh aki. No. Ta completamente ta para pa su pa para pa su bario, para pa su ciudad. Anto asina bo ke bo ke bringa un hende asina ei Oye como kaba ki bo sa ke ta bai hasi Harry? E ta sera e telefon aki, e ta dal un skòchi, ta bai kòrta kabei. E ta bai föhn kabei. Anto de kabinana ta ku su Bijbel ta abier ta sinta lesé, kabe ta bai su iglesia nochi. Dios bendicione amo, amen. A misa. Anto mei mei nan tin un reunion di bario tambe ka of ora ta bayendo kas e ta pasa hiba un pida pan p'esun ku falta pan den bario. Wow, wow. Ke mi no ta kumini bo bai Wow. guera ku Amen, wow. Un palabra por ta ku nos tur usa hopi den e programa aki, no ta kumini bo bai guera ku yu di Dios asina aki no. Amen, Buska amen. union, buska moda di kontakte, buska sintamentu, pasobra mi ta bolbe bisa loke mi a bisa anteriormente kaba, ora ku abo ba komo mandatario, Maruska su lucha ta keda mes un kos. Mes un kos. Wak, Maruska, Dios danki pa e palabranan, mi tende, Gaby, wak, bo sa no, e kos ta mas, mas ferfelu di loke nan ta pensa mes, wak, Ami no tin ningun interes den e koe manera e manera puntra kon nos ta trae plannan, m'a bis'el. Pasobra di mi mes ami lo no ta por a trae plan, ni Fundashon Ref no tin e rekursonan pa por a trae plannan. Ta hendenan ku ta mira wak e tur e 50 gruponan ku ker a bin aserká nos pa join, ami no a paga nan niun debchi. Awor ku nos ta ku grupo seis, tur hende ta hasi kos via di nan mes saku. Dikon? Ku un meta. Wak, nos meta ta e bienestar, pasobra nos sa ku e bario ta na un nivel di di henter Kòrsou, ke men no ta otro bandistanan so, sino ta pa henter Kòrsou. Ta p'esei nos ta lucha pa e kos por ta pa tur hende, no pa un grupito. Awor si esei ta stroba sierto hendenan di hasi loke nan tin ku hasi, enton nan ta bai personal. Wak ta tin un reunion no na DOW no e koe ta hopi tristu. Tur nan a laga mi so para. Tabata tin 50 grupo sigur. Señora Zita Jesus Leito a riska bisa mi, ya, nan tur a bai eens ku mi, mi di ku ne siento mi ta keda para pa e loke mi ta para. E kaya mi no kere. Bo ta bai gasta muchu sèn den e kaya. Tur e otro gruponan a bai eens pa traha e kaya ku bosan ta mira awor ei, ku e tiki koi loko ku nan a hasi ku a sali bintinuebe miyon. Awor bin bisa mi ku no, pasobra ami a haña prueba, bin mustra prue-, poblashon di Kòrsou e pruebanan ku e no ta dje tantu sèn. Dis bin mustra. Anto wak e kosnan ei ta e e e kosnan ku nan ta haña, por ehèmpel, nèrvio òf rabia riba nos. Pero wak nos no tin niun interes personal. So ami no ta traha den e parke di mangrove, shon. Sí. Ami tabata ke pa otro bandistanan bin traha wèl, pero ami no tin ningun interes personal den e koi. Personal. Mm. Pero, pero segun mi no Maruska, na numeroso ocasion politica a proba cu nan ta laga otro bandistanan cay. So na mi ta bisa un cosa cu por ta cu hopi hende ta lubida. Anto Ora nos tur a haña resultado despues di kuater aña. Sí, Tur. ora nos a cuminsa Mi cu ta nombernan. CMC, CMC, cuminsa construccion di CMC, a menciona cu ta bay busca hendenan di bario pa bay traha den construccion di CMC. Al final e no a tuma lugar. No. Atrobe, wak cu e soberano su resultado. Ke men di ta un feit e ta cu nos ta manera cu ki ora cu nos yega den e area cu ta parti di, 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 di nos centro di ciudad, nos ta laga nos hendenan cay. Mi no sa, mi no sa dikon e kos ta asina ei. Mi no sa dikon, mi ta, mi tin gana di sa dikon, pero mi no por keda kla ta dikon. Ami Dus ta, mi ta ami si spera ta kere mi fácil tin awor e, e, kambia. Sí. ba, e kos ta ku no por hasi kos sin haña algu for di dje, anto e koi ta horibel. Sí, anto seka bon tin e koi. Seka No, bon tin pasobra e nos koi. ta denunsia, anto ora nos denunsia anto ora nos ta malu, pero ya so be it, si ta e prijs ku bo tin ku paga den bida, nos ta pag'é, ate nos ta sigui, ya, Sí. dus nos ta sigui vigilá i mi ta spera ku awor pasobra nan di materialnan bon ta biniendo den un container. Segun mi basta rato nos no tin pandemia ku ku ta tur hende ta kana manera nan ta kana, ke mende tin fiesta tin tur kos. Dus mi tin gana igual ta ki dia e e e kon nan ta bisa e container ei ta baha ki kosnan pa pa nos wak ki dia e parke ei ta habri pasobra mi ta mira e basta skur. No, hombre. Maruska, na mi gradeci bo ku tabata cerca nos awe. Um, danki na Yvette que la duna bo e un hora y 25 minuut aki pa nos Sí. poder conversa di bo trabou. Anto, nos te queda den contacto. Um, nos te bola invita bo pa te mas bia hunto cu nos. Sí, Mas sí, hopi dime. danki, danki na bo hendenan tambe ku ta skucha. Anto, meneer Isene, un placer di kombersá ku bo tambe. Sí, pa mi, señor Maruska, ba, ba hinká mi den un un curso special aki, bo sa, mi ta gusta scucha cos di mi pais, anto um, bo sa, hopi bia bo ta, como moderador bo ta haci pregunta, pero sin saber cu e preguntanan aki ta pa ami mes su um, kennis, bo sa, anto echt, ma, ma goza di e programa, hopi danki, hopi, hopi Masha danki. danki, un placer. Ok. Sí. Marusa, tot un bia, chao. Ah, di Wow. dushi programa, we. Bo sa, bo sa ku Marusa ta ruman di Cali, no? Sí, mi sa, mi ta Marusa sa. ta ruman di Cali, Maar saludo pero pa bo Cali sa, Manuela. mi ta gusta inhoudelijk, bo ta mira ku e konosé su stof, bo sa. Sí, sí, Anto, sí, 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 ora sí, el a sí. kuminsá papia di Piar, di Brion, hendenan ka kana den hanchi, bo sa, mi di, wow, e señor aki ta ferfelu. Sí, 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 Señor sí. aki E ta, ta e ta. Bo ferfelu. sa, Marusa ta lesa. Marusa ta Sí, bo lesa, ta sa, Marusa bo ta ta sinti un skucha. hende ku ta konosé historia ku ta lesa, bo ta sintié. Ami konosé den grupo grandi di iglesia, no bo ta sintá trankil así, bo ta ni te patras ni te na hoki, pero sintá ta skucha, sintá ta tende, anto sintá ta siña. Dus nan mi gradisí inmensamente, un dushi programa awe. E dushi programa. Ama gosa ora la bente ocho bario nou. Sí, La hombre. bente ocho bar, ya tin perkuensa putra brota, kwai sí. Yo mi sa verdad, yo mi go. Nos te bin kuné, nos te bin kuné, mas bia sigur, sigur por nos Sí, konta hombre. kuné. Bo mesa, mi mente kuminsá drei riba otro idea na aki kaba, ke mi laga mi stera, mi drumi pasobra si no mi ta bin ku kos Sí, tayo hombre. mañana, Dios ke. Dani, mañana bo ta liber, disfruta di bo Sí. dia di mañana. Danki, Ruan. Bon, Kumindamentu kaminda bo ta bai mañana ku Dios ke pa mi. Danki, hermano. Bon, Bon, te gusta ei, papia. Sonando, laga nos bisa te mañana ku Dios ke. No lubida mañana ku Dios ke nos ta kombersá un tiki riba farándula. Mañana ku Dios ke ta e tremendo fiesta aki ta bira nos tema. Ku dos diferente artista. Mi ke bo te mañan ku dje paso ami ke konosé Onash un tiki mas de cerca, mi ke konosé Kev un tiki mas de cerca. So nan join nos mañan tambe. Chau chau. Por cierto, hoy den Tweede Kamer tabata un debate candela. El a kaba di kaba hoy. Ayo, te mañan ku dje.